Thaib kawg. Hnub no tso nyuj sib nraus ob niag nyuj no, tus kub ntev zog ne kuv niag na. Nrau. Txawb thawj kub kawg thiab hos. Nrau. Me nyuam nyuj qhuav sib nrau lawm. Me nyuam nyuj 4 xyoos txwm nkaus no tam sim no. Tus me nyuam eej zog pem no yog kuv tug, ho tus daj zog nrad yog tus kwv tug na. Me nyuam nyuj qhuav xyaum nrau xwb seb puas txawj kub na. Txawj phab xis, hnub ib tso nrau ntwj ke na. Nyob ib lub tshav tiam sis nrau thiab. Txooj ntug tsis muaj zog npaum kuv tug na. Txooj ntug zog ib nyuag me zog. Cov nyuj es nkag los nws txais kuj raug thiab hos thaum ub me nrau ob niag pem cov me los nws txais thawj lub khuam nkaus khuam nkaus txoj hlua khawb cov qwb ne. Hlua tu ua ne koj, puas tas sib nrau hlua tu ua. Nws nkaus qhov muag liab ploog nrau. Thaib kawg. Raug phab lig kiag, ploj kiag. Li lub nqa hlo. Tso ib pliag. Pob ntseg yom. Nrau kawg thiab. Nws muaj siab nws laub os. Tsis kub ntag, tab koj tsis thaij pem, tsis pom ib leeg koj mam muab tso ze. No nrov qej no no. Txawj phab laug thiab, txawj phab xis phab laug me ntsis. Phab laug tag nrho. Koj tus no ntau ntau kawg no. Pob ntseg sab pem ntug loj kawg. Ua no mas koj tus tib si sab. Nrau rub xwb kab, rub hlua xwb kab. Nrau no tau kab 2 nas this os. Tau hlua tso, muab tso hlua tso hlua mas rub, tau kom nws txhob rub hlua tso, ib me koj tso koj txoj hlua kom los tom ntej. Raug tus daj no pob ntseg tau loj kawg. Raug ib kub. Kuv ib nyuag rub tus no kom ib nyuag thuam. Rub, rub, mus tod, mus tod, mus tod, mus tod. Li no rub hlua xwb, rub kiag. Taig ze, txoog rub kiag tod. Raug phab no tod loj kawg, rub kawg deb zog txoog. Raug lawm pob ntseg no ntuag loj tas. No xwb, me nyuam nyuj qhuav xyaum nrau na, 4 xyoo xwb. Txoov xob nyob ze nyuj. No hnub yog thaij nrau li cas no thaij peb tau saib dua na.